Tiš napola, to je naš Napola. Nemoj to snimat sad. Daj molim te, Neno, da si lud. Nije. Normalna kum. Prekum. Baci mu je! Baci mu je! Odi fuori. Baci mu! Lupa! Dobro. Dobro je. Otvori! Idi Mara, diži je! Bravo, Mara, bravo. Evo ga. Lini stojite! Neno! Više malo! Idi poradi, idi. Ajde, Farko, čekaj, gledaj kad će ti lopta doći. Idi! Mali, ajde. Ej, Stara. Se raširimo se ovdje. Više mu dođi! Otvori ga ovdje! Aha. Otvori ga! Da, znam. Ha, gledaj, nije problem uzeti 2 seta dresa. Samo. Daj, govori mu neko leđa! Mara! Ne može ni dignuti. Ajde na loptu. Leđa, Toni. Digni je. Pusti suca još da mora raditi. Dobro on radi to. Aj, Mara! Gledajte, Jure!
Prva. A sudac! Daj, bliže! Traži, Jure! Igrajte tu! Viki, stigni! Dobre! Ne može proći! Pazi drugu! Odmah popuni tu neko! Bravo! Sada! Sprati odbijenu loptu! To! Odi Patrik! Leđa imaš! Matija, prati se ispred ovoga. Odi Ante. Polako sad, Jurice, polako! Sam si! Pičku materinu, pucaj više! Sam si! Matija, otvori mu šta ti može dati loptu. Leđa, Antonio, leđa! Daj mu sada tu u sredinu! Bliže! Ajmo, Antonio! Maj. Druga! Antonio, leđa imaš mala. Antonio! Drugu gledaj! Muha! Daži! Bliže! A daj, pucaj!